Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm no yog kuv lub studio Evan na, kuv hu ua Evan no yom. Tej zaum nej twb hnov hnov kuv cov nkauj lawm thiab, qee tus hnov qee tus kuj tsis tau hnov thiab, tab sis no kuv npaj tau kuv lub studio tiav lawm nyob rau Vias Cas no na, nyob rau Kheu Tsheb Xais Taib na. Xws li leej twg yog tias nyiam rau kuv cov dum tis, yog xav ua nkauj ntau suab paj nruag, xav kaw nkauj los tuaj tau na. Kuv mam tso xov tooj rau nej. Leej twg xav ua dum tis no ces tuaj ua tau na, tiav tas li no na. Ua kuj tsis kim na, ua dum tis kuj tsis kim, nyob rau ntawm txoj nkauj nyuaj tsis nyuaj na. Xab tis ib nyuag kim zog me ntsis, ho yog lub phooj no ces phooj phooj ywg xwb na. Kaw nkauj los kuj tsis kim thiab. Yog leej twg xav tuaj kaw nkauj los yog ua dum tis los tuaj tau na. Ho txog ntawm tus nqi mas sib tham, tej zaum yeej muaj chaw mus na. Yog nram no tab tom xyaum lawm, yog nram no, me nyuam yaus no tab tom xyaum lawm. Tab tom xyaum rau siab ntso yog nram no. Tab tom xyaum haib tag kev yog no. Leej twg xav kaw nkauj xav ua dum tis ntau suab paj nruag, xws li txhua tsav txhua yam na, tuaj ua tau na. No yog studio kuv lub na, Evan na, nyob rau lub studio nyob rau Kheu Xais Taib na, Kheu Tsheb Xais Taib nram ntej no na. Yog leej twg xav kaw nkauj xav ua dum tis no los tuaj tau na. Kaw nkauj thiab ua dum tis tus nqi tsis tshua kim na, phooj phooj ywg xwb na. Yog leej twg nyiam rau kuv cov dum tis los tuaj na, tuaj kuv ua na. Xws li kuv twb ua rau coob coob leej nees loob kawg nkaus li na, tab sis coob dhau kuv tsis paub npe xyov tus twg rau tus twg li. Tiav tas li no li lawm na. Npaj kaw thiab ua dum tis lawm xwb na, leej twg xav ua dum tis no los txhob siab deb na, hu tuaj, kuv mam tso phone rau nej na. Lub studio no nyuam qhuav ua laib kiag xwb na, tau nag hmo rau hnub no xwb. Yog leej twg yuav tuaj kaw nkauj yuav ua dum tis los txhob siab deb hu rau kuv na. Nej twb tej zaum nej twb hnov hnov kuv cov nkauj na, Evan na, Evan nej ntaus hauv YouTube na. Kuv cov nkauj kuv ua kuv xwb. Thiab Tuam Yaj txoj cov nkauj txoj yog ntub tsis tig no na, tej zaum nej kuj hnov hnov lawm thiab. Leej twg nyiam rau kuv cov dum tis los tuaj kuv mam ntaus na. Muaj chaw kaw zoo tib si na, nyob rau hauv Vias Cas no na. Nim no tab tom xyaum tas zog na, rau siab tag kev, nyiam dum tis tag kev na. Coj nej los ntsib kuv lub studio li no na, leej twg xav ua dum tis ntaus nkauj los tau na, tau tag nrho li, muaj qhuav txhua tsav txhua yam li na.